Nic, mae'r garfan yn cael ei gyhoeddi o'r diwrnod wedi cyrraedd. Gai ofyn i chi ddechrau pwy ydych chi'n disgwyl i Coleman ddewis o'r rei sydd ella, da ni'n siŵr amdano nhw felly. Faswn ni ddim yn cymryd John Ledley, ond dwi'n meddwl ddim. Os jo efo 25% o gyfle i chwarae un gêm, a mi allai gêm Rwsia fod yn bwysig, mae o'n mynd i gymryd o. Y piti am hynny wedyn, dwi'n poeni am Emyr Hughes, dwi'n poeni am David Vaughan, da ni'n colli cyfweliadau Cymraeg i gyd, a dwi'n meddwl fydd Paul Dummett yn mynd chwaith, a dwi ddim yn meddwl y bydd Cotton yn mynd. Dyna'r enw wedi'n disgwyl i fynd. Sa'r pethau gallu newid gymaint, tasa Ledley ddim yn mynd. Os yna unrhyw un o'r reina ydych chi wedi enwi fyddwch chi eisiau gweld? Fysa ni'n licio gweld David Vaughan yn mynd. Hynny yw, dim yn unig bod wedi bod yn rhan o cyfan am 15 mlynedd, ond mae gyda fo rhywbeth. Emyr Hughes, mae gyda fo daldra yn ganol y caes, a hynny'n gallu bod yn fantes fawr. Ond o'r ddau, so ni'n gweld David Vaughan yn cael cyfle. Mae'n ddiwrnod nerfus, dwi'n siŵr, i'r chwaraewyr a'r cefnogwyr hefyd. Dwi'n meddwl bod Chris di cael gair efo nhw. Sa'n ni'n syni, so wedi deithio nhw cyn mynd i Portugal. Newidia meddwl i, ond tîm yn ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl sa Tom Lawrence enghraifft wedi bod. Dwi'n meddwl sa Adam Henley wedi bod. Dwi'n poeni bod Bradshaw ddim wedi cael mynd. Sa fi wedi gymryd o, fe rhywbeth bach gwahanol. Ond os da ni'n nerfus, da ni ddim mor nerfus ar chwaraeon ydy ni wedi enwi'n barod. Ond be am yr nerfa na, nid just oherwydd da ni eisiau darganfod bwysyn y garfan, ond mae'n rhyw sôn am ryw anafiadau bach i hwn a'r llall, a diolch yn helpu yna di. A beth sydd ddim yn helpu, hynny mae Slovacia, ni'n cer o'r Almain o 2 gol i 1, hynny yw, da ni'n rhoi o'r hynnaid ar y rhan, os mae Gareth Bale yn ffit, a wedyn yna'r broblem arall i'n poeni ni. Ond na, Joe Allen a'i Ben Glyn, ond maen nhw'n mynd i fod yn iawn, mae yna anafiadau. Bob tro dwi'n clywed am Gyfro, dwi'n cofio am y Sais sydd wedi brifo hefyd, ac oedd ofyn beth yn oreit. Ond, ysdi be, dwi'n meddwl bydd i lawr i gêm Rwsia, a bydd rhaid ni hennill i ddechrau tensiwn yn Toulouse. Ond y newyddion da wrth gwrs y cefnogwyr ydi o leia gawn nhw rando i double act chi a Malcolm Allen yn ystod y gema felly ar y llwydrec. Mae am wedi fod yn brofiad bendigedig. Mae Malcolm a fi wedi bod trwy'r gwachil a'r mwy gwachil, ond bydd hwn yn gyfle i fod ar y llwyfan mawr. Mae'n fod brofiad newydd i ni hefyd. Mae o ar HD, ar Sky yn unig gyda llaw, mae o ar HD. Mae eisiau bobl gofio hynny, mae'n hawdd i gael o neu ar y preview, ond na, mae o yna yn Gymraeg, pob gêm, tra bod Cymru yno, da ni yno.